Пушкин карттипе ҫамрӑксен театрӗнче те хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Унта шӑпах ҫӗнӗ пултарулӑх сезонне хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл авӑн уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче уҫӑлӗ. Куракансем умне артистсем ҫӗнӗ кӑмӑл-туйӑмпа, вӑй-хӑватпа тата ҫӗнӗ постановкӑпа тухӗҫ. Ольга Тургай пьесипе лартнӑ «Савтепи» юмахпа. Мӗншӗн асаплантаратӑн эсӗ мана? Мӗнле юраймарӑм эпӗ сана? Тӗп сӑнар тӑлӑх ӳснӗ хӗр Савтепи. Савние Акмане вӑрҫӑ хирӗнче хыпарсӑр ҫухалсан хӑй пурнӑҫне хӗрхенмесӗр, нимӗнле хӑрушлӑхран асӑрханмасӑр ҫула тухать. Умри чӑрмавсене сире-сире ҫӳлте вӑйсем, ҫутҫанталӑкри ытти хӑватсем патне ҫитет. Ку пьесӑра унччен каламанни пур, унччен ҫырманни пур, унччен кӑтартманни пур. Кунта чӑваш тӗнчи куҫ умне тухрӗ. Чӑваш туррисем. Чӑваш туррисем пирки эпир нумай вуланӑ, пӗлетпӗр. Тӗрлӗрен мифсем, легендӑсем. Анчах та сцена ҫинче чӑваш туррисене курни пулманччӗ-ха. Пирӗн халӑх мифологийӗ пуян та анлӑ. Халапсем тӑрӑх чӑваш тӗнчи тӑватӑ сийрен тӑрать. Пьеса авторӗ куракан кӑсӑкланса кайса унӑн тарӑнӑшӗпе ҫӳллӗшне, анлӑшне хӑй тӗллӗн тӗпчес шухӑш патне ҫиттӗр тенӗ. Ҫавӑнпах-и тен, тӗп героя та вӗҫсӗр-хӗрсӗр ҫулҫӳреве кӑларса янӑ. Ҫак чӑваш мифологийӗпе усӑ курса чӑваш хӗрарӑмӗн аптраманлӑхне, унӑн хӑюлӑхне, унӑн паттӑрлӑхне кирлӗ чухне вӑл кӑштах чееленме те пултарать. Вӑл аслӑ турра та кӑштах чееленсе улталама ӑс ҫитерет. Ӑс ҫитерет кӑна мар, вӑл хӑюлӑх ҫитерет. Ҫавна кӑтартас килчӗ ман. Паллах, юрату ӗнтӗ. Тӗп тема спектакльте мӗншӗн тесессӗн юрату вӑл хӑвӑрах пӗлетӗр. Ну, тем пек шаблонлӑ илтӗнет пулин те, юратусӑр пурнӑҫ ҫук. Юрату пулман пулсассӑн ҫӗр ҫинче пурнӑҫ тахҫанах пӗтнӗ пулӗччӗ ку темӗн. Ҫавӑнпа та юратушӑн ҫынсем мӗн тума пултарни. Савнӑ тусне шырама тухнӑ хӗр те асамлӑ юрату туйӑмӗпе ҫунатланса малтан мала утать. Илемлӗ юмаха курас, сюжет йӗрӗ сӑнарсене ӑҫта илсе ҫитерессине пӗлес текенсене ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем ҫӗнӗ сезона уҫнӑ ятпа тӗлпулӑва йыхравлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Николай Семенов, Вадим Владимиров.